Halahali Asharambari Constituency ni BJP ni candidate Ananta Debbarmani kaya maya Swnamwi Soksalaikha Asharambari Amchaini Tipra Mothani Adongjwksong. Ashlokok sanani thangi Khorang Adongjwksong Halahali Asharambari Constituency ni BJP ni candidate Ananta Debbarma rangwai paisakha abani yaglo Tipra Mothani Bubagrano Dhoka Ruwai BJP bodolni Panaromkha hanei abani bagi bini kaya maya Swnamwi Soksalaikha hanei Asharambari Amchayo data haphai candidate Ananta Debbarma hanei Shakthar Murukha Adongjwksong. To sar emne kheta bona agi sar hini no chungmani mani hai pana emon babe bo thoki ka Tipra sarang baga em chimi thoki liya bo raja no bo thoki ka chuna phalo mane bo raja no bo phaka em ka dukari ka emne bini boyes bo prai 80 ni uporum kha nai khenka to bo mane chut ro kane tupi ro kane to kheta boyes chija ya hai hai pana bini onek no boyes nga bo chana ta bokti bori na bini kok siman jagli ya hai bini saya hai hai pana bona chum jotna support khai to tang chini je Asharambari Halahali Chini dabil joto tina bo chini jaga election bo chajak bidan sabha putuba bona haini kan chungla di roka jahate chin Tipra sabha chitu tabu bo edisi wo thanga ya kone khai tesa bo BJP wo nokhore thaka raja ki bono tam khaya tong naini de joto ki suna bono khai dika jemon toksa ngo tokma tigikha kororikha khumprai dikha tabu bo BJP naro thanga ya kone rang bai paijaga ya kone bo ajaga khai ta birsa wai thanga tar mane bo chuno simi dukari dia raja no borikha Chuno to tam ni Tipra sa himana bojo to no rikha sarata mane Tipra sa bsana bojo to no dukari thanga emon ki bono bisas khaina chi jaga kiri hima hayin taka botabuk rang bai paja goi hoite pare bo to ya phang borok bono 1 কোটি বে ফানা 2 কোটি বে jisuk bai phana borai jagoi thanga na hai pano to bo khibi wo chuno klangoi thanga bile tabu engkai bidan sabha buto bo bono joto no pal khaya kone chung saput khaya kone ingbo riwo ya kone bono lai dikha tabu edisi buto bo edisi wo botabu mane chung to bono jodi phaikan ke to bono no chung dinani kok tong mani hai pano to bo khibi wo ya kare klang thanga tabu engka bortomana je tabu khainai sar chini prosmit bono chung mari nai bile rajani mukhang kun phana chi bona halia temon ki bono hamja ga chung afro boria rajani mukhang na harachi rajani baga chi chung tabu yok sinai tanga hini chini generation buskango chini busa buti busuk busai chung bachi thana nangnai bile engka buto jitia tong masi rajani mukhang na hare bono joto no chung je sapana busa phaitu ta chini ujaga wo hai pana wana busa phana to chung mari nai bile tanga chung raja no hamjago main khe rajani baga chi hano hamjago rajani next tab chini busa buti busuk busa chung to lai na nangnai bile chung mai ke lai man phan to chini busa buti busuk busak to lai mangla amani bagino bono tini bo jokhon chuno dukari kha thoki kha amon bagino bini mangprin tini sobai mari kha ani teri lilia boy kota ta sita ka phai chituk chini jaga wo chini Asharambari ta sta ka phai chituk bo ekjana duka bas thokai rang bai paja goi thaka bo tabu BJP wo rang bai tong thu bo Tipra sana hamjak ya bile chini hano hamjak ya bo rang na se hamjak nai bo rang bai than chitu rang bai tong thu amai hine sikai ke ba sikanggo ba bono chung riano rai di mang khamu ekmatra chung raja no hamjago hano hamjago chini busa busuk bortoman chung tongai lai thana nangu abon bagai si bono afro bolai di ro horo je sapan busa phano to lama lai di sinai bile chung raja no hamjang no bagai Bani edisi chongmare nung ses Bani edisi chongmare nung pai ke Nini boy pai ke Nini boy pai ke Anantapura hai Anantapura hai Euro report Chini Khorang.